Gadis Pelala patah. Gadis Pelala rami. Ini adalah race ketiga di kelas 3, diikuti oleh sembilan ekor sapi. Dah. Ko dulu mak pacu ko nah. Yang merah. Lubang dia. Tu di taruku kan, basabik ya, sawah banyak. Buat cari. Pacu sawah. Tanaga Kumbua. Ih, di Kumbua iko. Oh, Tanagam. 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 Ah, namo? Sungai Pinago. Berarti malam Minggu. Baliak bukik, tak boleh lah. Mang. Di situ. Ndak. Lari. Ya. Ya. Kodang bicak. Iya kan? Ah, taruh ka kandang awak. Bicak aja. Itu poster aja. Taruh ka kandang awak, belum dah. Dah. Pacila. Sini, itu lah tahu rumah tinggi di pantai tu kan. Tak bangga, bangga pantai tu. Boleh. Oi, kurang mati. Enggak, itu, itu dia. Laki ya. Laki buat sawah ya. Oh. Ah, sudah itu, minggu, kan minggu sini baca deh. Minggu itu, tak salah pun jadi. Makan karbu ya. Karbu yang dagingnyo deh. Iya. Ada abang ni depan. Mio. Mio. Ini jadi yang jeput leh. Mio balap lu. Kaba gue. Kaba. Sopan je gue. Sapuhnyo pun. Korek kan udah jauh.